Re·bagipa dongjaia, re·bagipa dongjaia. Angni, o Melvin Chisim, gari saljajole nang·ni git ring·ako knaengachimba. O mai dakgipako basako angade gualetengjokai. Gisik ra·chengha, basako nichim. O, changsangni Shillongchi ang mitingo naki. Uno ong·genkon. Hai, ripengrang, re·babo soa soa, hai. Dongjaia da·ode darangba. Manderang katang tokplengjok. Kantasa gapengjok angni live on·a. Mo, dewa dongjaia manderang. Baching katangjok. Indiba gitalgipa manderangko nichaksoenga, soarang re·bagen. Mo, tiktiksa anga minit 10-rang on·dape nikugen. Unigimin darangba dongjajok, unigimin angba bye bye dakaigenok mo. Nike jeba ong·bo je manderang ia da·alo angni first time. Actually first time ong·ja, gni bong·achim, indiba mijao anga netrang namjaeming. Nike ong·aijok, bon·chipaiha. Indiba da·o gnigipa ga·akenga mo, indiba anga ikon first time ine aganjok. Ia first time angni live-ona jerangan re·baachim, nim sakantiko pil·satai na·simangko mitela. Da·alo gimik biapchin netrang serverrang down ong·a, anga ma·sia, da·sin chingan kobor ra·tokenga gimik biapchin. Nim jeba ong·bo situation-ni kri ong·aha. Na·simang ja·mano re·baeba dakchakatna man·gen. Mo, unigimin sakantikon mitela, na·simang re·bae dakchakanigimin aro jean angni video upload ka·ani ja·mano re·bae dakchakgenchim, manigenchim, ua sakantian angni namgipa skani ong·a. Aro jeran re·bachim, uamangko anga mamung dakeba anga live time-o uarangna dakchakskani on·gen. Iasan angni namgipa aganani, jerangan re·bachim, sakantikon mitela. Nike somaini bako anga angni live-ko dontongna gita am·engjok mo. Maina darangba re·bagipa dongjaha. Uni mangni live-ko ian sona anga bon·atna gita kusinga. Uni sakantikon bye bye aro sakantian walnam mo.